Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tarensa Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Koumor hókor mazé koumolla mehénnot goródde báiyain. Allah tabaraka wa taala onorár demakore wasi gorí douk. Koumor hókor mazé zetíddin foijjonto rait no fai, hók no fai, etíddin foijjonto mehénnot goríbolla Allah taala toufik douk. Toi báiyain, aijja ekkán mocuwara dito mone hoódde ki buli hoilé, ar bordac no óiye, yián kéluna no to. Yián ziyán niki añárattún ehón ham soler, yián hono kéluna no. Aijja 75 bosór foijjonto kéluna dahái dahái, kéluna dahái dahái Rohingya koumore de asé thoba gorí felaila. Iman foijjonto hótom goilla. Beggún beiman ói giyé goi. Haram halal kessú nai. Goru moic boni giyé goi. Bana hána foicá, hána foicá. E diyan asé de ar kessú nai. Tóile hé hotá báiyain, Arkanor zobin tuáñralla roiyé de no. Héndilla goru moic boni giyé goi de tuáñralla Arkanor zobin roiyé de no. Kessú Allah wala báiyain asé de, hétolla Allaye de asé, añárar koumor bútottu mujahéd uçí faijjé de. Yiánor mazé cúkuriya goríba de na, fokór goríba de na. Toi tuáñra hodún amattú de asé, UTF party, UTF party buli hoi ziín niki nam dór. Allah ki kosom, tuáñra honó ki basi no faribá. Yián yad rakíba. Añára Mogor átot zaiba goi, añára Bormar átot zaiba goi, añára koumor átot zaiba goi. Yián yad rakíba. Kiyólla, añára koum dóngco óibolla, koume hók no faibólla, rait no faibólla ham gorídde no. Koum aijja 75 bosór foijjonto gulam banai, genocide gorí faijjé de no na. Tuáñrar kessú nai de hétolla, rait nai de hétolla, tuáñra añáráre genocide gorí faijjé de. Iín báfa foribó añárattú. Uggúa maincóttu bicí biyaram ói zailé goi, reks ói zailé goi. Híbaye nize baze mui mori zailé zaim buli more operecon goráito. Operecon gorá de héng gorí óru. Hondilla dhaktor ki goré? Bafottú, báiyottú sain lo, dostokot lo. Mori zailé daba no gorí buli. Te héndilla gorí kiyólla lo de? Dhaktoror cékua no fan. Kanun loi goré de. Yíayo, ó mor báiyain, zin imandar báiyain ókkol, mumin ókkol asó, onoráre hoiddé, añárattún mozbutir sáte ekottor óiyoró añárattú roti táka foredde, mozbuti táka foredde. Ziín niki Ruáingar bútore dalal tábbe ziín asé, iínoré hótom gorá foredde. Larái goijjó de héddur, ar gorá no foribó. Mog Bormare ar mara no foribó. Mog Borga ende daibo de. Ruáingar zomin, Ruáingar hók, Ruáingar rait, hámaká incáallah, ankorib thaimor mazé, 1 mac, 2 macor bútore onora fai zaiba. Onora mozbut ó. Zin dalal tábbe ókkol asé, iín hótom goró. Zendilla niki asára zominor mazé señsura uille dán ar no, Óliyo suwa, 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 suwa neele de. Tóile híinoré dán basí diya fore. Iín Allar ma beggún mesal duniyar uore de félaiye. Jonnotor mesal duniyar ma de félaiye. Jahannamor mesal duniyait de félaiye. Iín mesal ókkol buzá foribó. Hétolla ziín Ruáingga koumor dalal tábbe, bikari, fathir nam diyóre tuáñrare dhaháti gorér, tuáñrar duara tuáñrare dhaháti gorí faredde, tuáñrar duara tuáñrare zulum gorí faredde, tuáñrar duara tuáñrare mari faredde. Tuáñra nize baze, tuáñra añára nize baze zodi mozbut ói zaigói de óile, tuáñrare kessú, honikka kessú gorí no faribó. Allar wada asé. Imanore fit goró. Nizor imanore nize fit goró. Beimanor sam no diba. Hoddúa fán, hoddúa fán sáf ói zai foribó. Kessú mori zaibói, kessú de asé zinda táibo, kessú adá mora óibo, bout dhil óibo. Iín onora báfi no faribá. Hétolla fathir nam ze dóre, Arakan Rohingya Salvation Army baade añárattú honó fathi no lager. Híbar mazé 50 fathi asé, 50 guruf asé. Ar baki fathi ziín niki fathir nam dóre, zintú fai hintú hótom gorí félai inore. Añárattú fathi no lager. Añárattú lorai gora no forer ar. Hé hotálla mor báiyain ókkol húciyar ói zogói. Ar rifujir mazé onora hodúne Mog fonná foror, ar hodúne modorasa di tijara goror, ar hodúne private Mog fonná foror, tuáñra híin foraiyóre, tuáñra híinor mazé mocgul ói, kiyór mitin goródde? Hé? Tuáñra ene mone mone buzódde, añára elómdar, añára elóm forair, Mog fonná forair, añára Arobi fonná forair, modorasar mazé talim dir, añára muháddes óiyi, mufti óiyi. Tuáñrare fecák gorí dibo, tuáñrar muk sai sai fecák gorí dibo Ruáingga koume. Córom no lage? Hé? Inisiyar sóri gorí, Mog fonná forai, modorasa gorí, hé? Kiyór mitin goródde? Ei, nafahámar bacca ókkol, gorur fuain goru ókkol, córom no lage? Tuáñra ya hoddúrottu hoddúrot aiccó? Doriyar mazé bacódde. Héçe kettali no kular. Kessúye nas gan gorér. Kessúye befecá cúru goijjé. Suddigga suddir nalayekor fuain ókkol. Hé? Héçe alem sáb kuwalor, mastor sáb kuwalor, céth kuwalor de né. Tuáñrare dahá zaibo. Eddók mori zaile zaiba, zaiyum boi de. Tóile añára decór hók loiyum de. Híyan buzíyoré ham goittá, tuáñrar mitin ó fúintam, tuáñrar awaz ó fúintam, beggún fúintam. Tuáñra 75 bosór foijjonto Mog fonná fori, beggún tabbe boni giyói. Beggún doyus boni giyói. Alem boinno de híin yó beggún doyus boni giyói. Beggún de asé ki na hoó, bikká óiya boni giyói. Córom no lager? Hé? Rifujir mazé mitin goródde. Kiyór mitin goródde? Suddin natan zamancor doyusor fuain doyus ókkol. Ín cúri de felo goi torika. Muúntu aiyér de thaim iyanor mazé rifujir bannat no fán. Rifujittú bannat no fán. Yián kéyal goríba. Ar to honó party no lager. Arakan Rohingya Salvation Army decór bútore hókumot gorér riya. Zodi goittó mone hoó de Rohingya hoó de óile, koum hoó de óile, héçe zaiyóre golo goi. 50 party asé de, zeba ma mugil to mone híba ma guli ar ham goro goi. Ar noile basi no fariba, jane basi no fariba de. Digga suddur doyus okkol. Rohingyar nam di nizor Rohingyar besot de. Hoto besi ba 75 bosór foijjonto bicco. Hín ar no sai añára. Guru muc boni giyói de. Allah Rosul kessú no sini. Bana hána faile óiye. Fucá iba huntú aiyér, huntú der, hone der, kiyólla der. Ín no hoi no fare. Foicá loi manúic kotol gorór. Foicá loi manúicore dhahaiti gorór. Ín cúri de felo goi. Torika. Aiyér thaim, baiththá thaim. Incá Allah, baiththá thaim, baiththá thaim. Ar noile fura koum hótom ói zai foribó. Ar noile decór hók, right, ator mazé a foribó. Rohingya zanda Arkanor mazé ura foribó. Yiánor uore iman ano bái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.